Hi, hi, hi. Mi atamjo in Singapore ipi dinga nache kit lou tam, ahilouleh Singapore nache kit ding ham, Singapore a nahung kit ding ham, gampam na um chu nop nasah lou ham, in a nop nasah jo ham ti ho thu hi eihadoh uvin na. Kache kit ding ahi, amasapen a Singapore kache kit ding, kache kit lou ding pa chu kisei le. Henge kache kit ding ahi na. Ahivanga aphat le nikho ho ken jong kakisei thei pon. Ajeh chu Singapore kana um a, kahung doh a chu Singapore a first dose kana kikap le, chilang kahung doh le direct na second dose kakikap got le, ahithei poi lou, akibah lou pipi atiuvin tin na. Chijeh a chu kei jong hiche lou kana kikap a chu kum khat na ngah doh ding ahi ti jeh a chu kum khat chu kangah le, tuchan geiya hi first dose kakikap pan, kakikap chai pan bep, second dose kakikap lou le, India a pa hi athah a kakipat jeh ahi, kache pai thei lou. Kei chu, kei kana kigel a chu ache pai dinga chu kana kigot kit in, ahivang kache pai thei lou ahin, chijeh a chu kaboi den, kache kit thotho ding ahi ache pa chu. Ahivanga tukum ahi, kum lhun lang hilou le, khovei January ho lah ho hung dinga khu kakigot ahin. Kache kit ding ahin, aban teng le, langa nop nasah jo ham, langa chu nop nasah jo ham ti ho idoh me. Henge in lang chu ipi kisei le nom kisa phot ne, langkhat na anopna jong jat chom chom in, akikhet dan u eidong jiuvin, akikhet dan chu langa ho mi gam nom kiti le, gam huang thing sesen in, chilanga hi thinglhang chu chu kite be lou hin na. Anopna hin, in thinglhang jong chu anom mo poi, anom thotho ve. Hi ateng le, mi abang bang hin, pam a um phot phot hi tham, mi ase ding ahilou le, hiti ti dinga agel jiuvin. Kei kagel dan a hi, ipi kiti jong le pam a um lah lah hi, Singapore khu numei dinga jong safe pen, best kahi kati nom e na, ajeh chu langa khu sun jan a, mi khut noiya kium a, ahilou le, idei dei a, mi khat koma khu gakikholai leng heno, ahilou le gakivahdoh heno ti ho umlou henge. Off day chu kinei phot ne hin lhakhat na chu, niseh, Sunday niseh anei jong um a, lhakhat na nivei nei jong um, lhakhat na khatvei nei jong um in na. Hiche chu apotdoh le, atamjo khu kei gahet dan a hi koima, eiho lang ho hiche langa um ho khu, hitia ase ahilou le, ahilou le kimangcha ti ho jong kahepon na kei gel a, kei het dan a hi. Aban teng le, gasei dinga, langa India sunga pam a um ho chu kademna jong hipon. Langa khu toh akite lou dan chu, langa khu strict ne na muntin jouse a, gasei dinga CC camera um, MOM ahilou le, ateng le police ho muntin a um hi ma jouse kitup chet hi numei dinga, pam a um ngal ngal a le chilang khu kaga deisah kati le apha e kati nom e, ajeh chu kaumsa ahi jeh a chu kahet ahi na. Koima hitia ase tuntun jong aumpon ahi. Adang chu ipi jong kisei ding ham, langkhat a, hiti ho thu ho hi min hadoh jeh a chu chilai mama hi ken jong kan sei ahin, kache kit ding hin, kache ding phat jong ken jong kakihe poi. Tua hi in langa ka um hi mun a mi abang bangin kiti le Singapore a um ho ati le kala ho a idoh jiuvin hi langa um hong hi anom e. In a i um le chu nom phot ne hi langkhat na kigenthei lheh jong le mi abang bangin chida kit tan, ahilou le in a ineh kham kham in kute ta lunglhai sel a themkhat khat jong le kihing thei a ipi langa khu um lou na kithi lou ding ipi gam tin sei jiuvin na. Henge chuti nai ahi vanga chu i tham insung langa khu um a hile themkhat i insung mi lekha sim hihen lang i u i nao, thil khat hong ko bom le i tham a ki support to thei jin na. Hiche ding hi kigel ji a, i inkote toh kikhen a genthei tah mi khut noiya ga kium ji ahin koima. Hitia ase tuntun jong aum ji poi ti chu nei hetpeh uvin langin, nei hetpeh uvin lang na. Chilanga khu i inkote lou le, themkhat tia insung kivet thei dom ham tia genthei ji a chilanga ga kiche ji ahi bouve. Chuchan chu tante na. Bye.